Ih, tagbukti ma tu si Jacob hata-hata ni aka anak di silaban aka nama dok. Nunga dia hau ti si Jacob sinamo ni mata sa sudena. Jalan makarawan sian na dia mata ido hamaraona hot sudena. Boy ni silabat pe dang songon na sailawan be dopak ibana di da si Jacob. Dongin na Adonai ma madok si Jacob. Mula maho tu tano ni akaupum tu tano hagudanganmu udangani peho. Jadi disuruh si Jacob majo si Rahel dok si Lea tu pacaparan penguan ni biru-biru nai. Jadi dok mamadok nasira nonga huida boy ni amatai dan besongo nasai laun dok pakau alai dongani debata ni amat di dabang ido au. Jala di boto hamudo nasa gogoku hubain mangulaut amatai. Alai sadi pauto amatai do au jala 10 hali diubau paki alai dan di luas debata ibana mangago au. Molo didok ibana songonon akan namaritik maupam jadi akan namaritik di patubon sudi biru-biru. Alai molo didok songonon akasi bolangi maupam jadi akasi bolang di patubuon sude biru-biru. Asa debata do mangarapas sinamuk ni amatai cara dilion tuau. Asa wida do di bagasan ipiku ditiki harorongom ni aka pinahani aka tunggan na maritik do si bolang do si gani mangakati aka biru-biru. Jadi di dok sugu-sugu ni debata madok au di bagasan ipiku. Jo Jacob di sondo au niku dunginin nama uapa meong jolo matam jala ida akan nama ritik jala si bolang jala si gading sude biru-biru tunggal akan mangakati aka biru-biru boru aka biru-biru boru ay nunga huida sude na binai ni sila bani tu ho au do debata uju na di beteli uju na minian mudi sipak tinadaani jala di bagai-bagai ho au Olpe bohat maho bukas ya tanoon jala mulak tu tano hagodangan mi. Dungi ni nasi gaelo si Lea mamangalusi bana apala dong betaga monjabag manang ugasan si tianon mi di jabu ni amatai da sobokon harak na puri maga na mahami di rohana ay di gadis dohami jarnunga sun di pangan doho tuho nami ay nasa hamorao na ni rapas ni debata sian amatai hita do anak tai hiat do na punasa ope bain masude na tinonau ni debata tuho. Jadi hehe masih Jacob dipahudu ma ak anakna do jolmana tu akauto dibuan ma do pinahana duhud go dinasa ugasana na niomonai pinah na pujungan na pe na sinabok samod na di padang Aram lau tu maupun si Ishak amana itu tano Kanaan ay lau manggustingi iput di biru-biru nai anggo silaban jadi takut si Rahel ma akka terapim de bata hidup nyamanai asa dipalungu si Jacob ma rohana di silaban asa dipalungu si Jacob ma rohani silaban hala agami ala so dipabuat tu ibana na lau litun ibana asa litun masih Jacob dibuat masude na di ibanai bokat ma ibana lau managi pagi batang aikim dung ito dong madopak dolo giliat tolu bongiton adong ma nama magi tahun tu silaban naung lituni si Jacob. Jadi dia akan silaban ma akaha angginai mangyai ibana papi tu agial pe asa dapot ibana di dolok giliat alai Roma debata bongin nai paipion tu silaban halak rami nin nama matok ibana jaga ho sotung ditokari ho si Jacobi asa dapot silaban masih Jacobi dipagohon si Jacob do udung-udung na didologi silaba pe dipagoh do udung-udung na didolok giliat gap dohot akaha angginai dungi ni nasilawan mamadok si Jacob dia do na binahen mi tole dipalungu kogo haki tole dibako aka buruku hingga taba-taba do nasida na dapat podang buasa tu masih buni ho lau litun so matin nading hata ho tuau asa upatagu honian upagodang-godangi hamunian pabua godang ni rohaku so manang di luar soau manguma aka pahupuku
do aka buku asa nawoto do pabayan mi. Tuk donian gogo ni tangaku mabayan uhum nagoa tuhamu alay nagodo na bongin na tuari hata ni debata ni amamuna tuau ni nado jaga ho sotong ditokari ho si Jakobi. Otpe ia na naing lao ho namang Otpe ia na naing lao ho ala na malungo ko di bagas nyamamu buasa matung tako onu aka debataku. Gini na si Jakob mamangalu si Silaban di bayan nama biak doau ay ninago haku do ate tungka pason mun maon aka bugumi sianau. Alay molo tung cupako aka debatami di manangise magutang hosa meibana asa suka bihamu madi joroni aka dongat taon mula dong manang ahu gasa mudiau buat diho. Alay dang pamotan ni si Jakob nati nako ni si Rahelido pe nati nako ni si Rahelido ihabe. Jadi dibongoti silaban mah udung-udung di si Jakob do udung-udung di si Lea do udung-udung ni gading na duai alay dang adong paksa dungi uang mai bana sian udung-udung ni si Lea pabongo di udung-udung ni si Rahel ay dunga dibuat si Rahel lihat aka terapi mi jala dibain tutok ni palano diuto asa diuduri. Jadi suka pisilawan ma udung-udung ni luhut na HP dang adong paksa. Jadi nasigail ma tua manai unang tung tarima suahani tuaku ala sotak bainau he magadopoko ay masa do diau hasomala ni bogu-bogu asa di diori pe lao soju paksa aka terapi mi. Jadi tarimas masih Jakob di badai mas Silabani ni nasi Jakob ma mangalusi Silabani ahama pangalau siku ahama dosaku umbai piri-piro namu mangyayau nunga disuka pihami ugasaku saluhu na ahama cupak kamu sian nasa ugasan di jabum peyakon matu jolon yaka dongaki dongami asa diuhumi na sida hita na dua nunga pola 20 tahun sedilabungmu doau dadung tak poso biru-birumu manang habingmu caladang dungu pangan habing tugal ni biru-biru muna dan nungu tagon tuhona sinoro ni binatang sayuaido sa dipangido hodo sian nau natinako ni halak nang arian nang bongin ia arian las niari mangaton nau ia bongin ngalini ari do caladang tangnono mataku 20 tahun on saya dijabum doau mangulau namu 14 tahun mangomo bogum na duai jala 6 tahun mangomo aka pinahanmu alai 10 hari di paubahamu upaki awat unang didongan di debata ni damangiau debata ni si Abraham jala na hina biara ni si Ishak gatung palawan mu bodiau alai tetap debata do pagdangolaki do halu jau ni tangaku kaya dipisang hamu na bongin na tuari. Jadi ni silaban mangalusi si Jakob baguku do aka bagu-bagui jala anakku do aka anaki jala pinahaku aka pinahani jala sudi na nidam au na punasa asa hawaku masa darion aka bagukon manang anak nasida aka natinubuhon nasidai orpe tole tabai mapadan au do hoto imasi tinangitas sogot. Jadi dibuat si Jakob masada batu jala dipajongjong bain partinadan. Tungini na si Jakob mamad aka dongan nai papungu hamu ma aka batu. Jadi dipabuat nasida ma aka batu mabain punggu-punggu lau mangan nasida di atas punggu-punggui. Dungi dibain silaman maguang na jegak sahaduta. Alai galet guang na dibain si Jakob. Dungi na silaman ma punggu-pungguon masih tinangita sedarion ala ni do bain magua galet doot mispa ay ni na do sa dirap Adonai mahita ia dong sirang hita molo dia sahiho aka nap aka bogoki manang mabuat bogu bain ibang ni aka bogoki dang adong jolma dilabukta alai debata do si tindangita. Akup ni
Tidok silaban ma dok si Jakob ida ma punggu-pungguon dohot paktina daon nahu cakko di pagbola tata. Punggu-pungguon dohot paktina daon si tidangi pabuana so jadi lau saku punggu-pungguon banda potoko hamu pe dang jadi lau samu punggu-pungguon dohot paktina daon banda potonau lau mangago debatani si Abraham dohot debatani si Nahor debatani amanasida be manguh bita. Jadi magbulan masih Jakob tuna hina biaran ni amana si Isaki. Dungi di pio si Jakob masada pelian di doloki di pio ma dohot aka dongan nai mangan sagu-sagu. Jadi dong sunna sida mangan sagu-sagu laos mabongin di doloki na sida. Torang ni arinai di pasokok silawan mahehe. Jala diuma aka pahopuna dohot aka borunai jala di pasu-pasu na sida dungi lau muli masilaban tu inganan nahian.